Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, teknisi GSM. Kali ini saya akan review lagi masalah yang di video saya tentang flu, batuk, hidung tersumbat, alergi, dan meler. Karena di sini saya lihat banyak sekali pertanyaan-pertanyaan yang berulang, yang kadang saya jawabnya itu pun berulang-ulang. Yang paling banyak itu pertanyaan adalah apakah cara ini atau menghirup alkohol ini untuk balita itu bisa. Saat ini saya belum coba untuk ke anak balita di bawah 7 tahun. Karena apa? Karena cara ini yang paling bagus itu untuk orang dewasa, karena di saat menghirup alkohol tersebut orang dewasa itu bisa stop kapan dia mau, kapan dia stop di saat yang diperlukan. Kalau untuk balita ya bagaimana dia stop, kan dia merhenti meronta apa semuanya itu ya logikanya nggak masuk ya. Jadi untuk untuk di balita digunakan ya tidak support kayaknya, dan jangan digunakan dipaksakan. Dan yang sering pertanyaan kedua yang sering saya lihat itu, apakah ini baik untuk ibu hamil? Dan lagi jawaban yang saya ini untuk ibu hamil belum saya coba juga. Jadi kalau mau dicoba silakan aja. Karena ibu hamil kan itu termasuk yang sudah dewasa juga. Kapan dia berhenti dan kapan yang harus stopnya itu. Pertanyaan-pertanyaan yang sering juga yang ini apa mereknya apa itu. Oke, kan saya kasih lihat. Untuk alkohol saya biasanya beli di apotik yang jual-jual obat itu banyak itu. Nih alkohol yang alkohol 70%. Nih yang besar ini. Yang besar ini saya beli di apotik yang jual-jual obat ini sekitar 20.000, antara 20.000 sampai 25.000. Alkohol 70%. Nih besar. Ini biasanya saya beli ini, saya taruh dan untuk yang kecil ini harganya beda lagi nih. 7.500, 8.000. Ini sama saya beli di toko obat. Biasanya saya beli yang besar ini. Saya tuang ke sini. Ini antara 20 sampai 25.000. Kalau dibuat di sini ya bisa sampai 4 kali. Saya bisa beli ini. Jadi saat saya flu, meler, hidung, ya saya gunakan. Ya sesuai kebutuhan aja sih. Biasanya kalau yang benar-benar kena itu maksudnya itu pas dihirup itu memang perih di daerah sini, perih, namun tidak berapa lama flu-nya itu akan hilang dengan sendirinya. Jadi jangan takut perih, karena obat ya macam-macam namanya obat itu dari prosesnya. Kalau udah berhenti ya ngapain juga dituliskan, tinggal jangan dipakai lagi. Jadi di saat kondisi aja, karena di saat kondisi flu itu ya tahu sendiri, saya juga merasakan semua aktivitas benar-benar terganggu.
Kayaknya banyak juga yang pertanyaan-pertanyaan ini. Kalau diminum gimana Pak? Ya bingung juga saya kalau diminum. Kalau mau diminum ya silakan. Kalau yang nggak mau diminum ya juga silakan. Ini dari saudari Angga ini, lega rasanya Pak, matur nuwun Pak. Ya matur nuwun juga sama-sama. Dari saudara Agung Setiawan. Terima kasih Pak, sarannya bermanfaat sekali. Iya sama-sama. Dari lagi ini dari Mona Khairani ini, setelah nemu video ini langsung saya praktekkan, hanya beberapa menit saja langsung air ingusnya berhenti dan tidak bersin-bersin lagi. Memang jos gandos and mujarab tenan. Selamat tinggal obat flu. Terima kasih banyak-banyak Pak. Semoga penemuannya menjadi bermanfaat buat semua orang dan barokah buat sama-sama. Saya juga flu ini juga lantaran ceritanya itu udah macam-macam obat flu saya minum itu, dari yang stok 1 keping, 2 keping, 4 keping sampai 10 keping. Jadi kalau flu minum memang berhenti flu-nya itu, tapi kalau udah kondisi lagi minum lagi. Makanya untuk apa namanya ini untuk uban-uban saya ini kemungkinan besar juga ya efek daripada obat-obatan macam-macam obat flu, dari yang murah, dari yang mahal stok itu, dari yang 1 biji sampai 2 biji saya minum semuanya itu. Dan kenapa juga saya juga bingung juga dulu, alkohol itu tiba-tiba saya coba hirup gitu, hirup sekuat-kuatnya, rasakan sampai ingus benar-benar tertarik masuk ke kerongkongan. Kalau ingus benar-benar masuk ke kerongkongan itu artinya benar-benar terbukti apa namanya ingusnya itu bakalan berhenti, memang berhenti. Tarik sekuat-kuatnya. Makanya memang untuk orang dewasa aja untuk ini, karena sebab buat dewasa tahu kapan harus berhenti. Ini juga lagi nih dari Naomi LVG. Saya barusan mencoba hirup alkoholnya, ternyata beneran hilang melernya. Terima kasih ya Pak, informasinya sangat berguna. God bless you. Ya sama-sama. Oke, terima kasih untuk yang support saya, dan terima kasih untuk yang memang bantu-bantu di channel saya. Sampai jumpa di video-video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.